Слава Украине! Героям слава! Слава Ичкерии! Героям слава! Украинехь тӀом беш йолу нохчийн къаьсттина леррина батальон бригадан бараме кхаччалц шоръян мега. Цунах лаьцна Кавказ.Реалии сайто яздарехь дӀахьедина тӀеман дакъа вовшахтоьхначу Ичкери Республикан арахьарчу урхаллин хьалханчас Закаев Ахьмада. Батальонан декъашхойн терахь алсамдаккхарх лаьцна Украинан эскарца бинчу бертаца билгалдаьккхина ду. И процесс дӀахьош ю хӀинца, элира политико пачхьалкхан деколонизаци ян луучу декъашхойн юкъахь долчу пост-Оьрсийчоьнан маьршачу къаьмнийн форумехь. ОБОН Оьрсийчоьнна чугӀорторна дуьхьало еш Ичкерин лаамхойн йиъ батальонах цхьаъ ю. И юкъайогӀуш ю президент Зеленский Владимира кхоьллинчу Украинан тӀеман ницкъийн интернационалан легион. ОБОН бригадан бараме шоръяр бохург ду масех 100 декъашхойх йолу иза масех эзар стагах дӀаюзар. ОБОНехь маса эскархо ву билггал хууш дац. Иштта хууш дац ВСУ-н агӀор болчу кхечу Ичкерин дакъошкахь болчу терахь а. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дуккхаза а кхерамаш тийсира Украинехь тӀом беш нохчашна, церан командирийн коьртехь кхаънаш лур ду олуш. Шайн агӀор Ичкерин батальонан векалша дӀахьедина шаьш Нохчийчохь къайлаха кечъеш дуьхьало хиларх. Цара бахарехь, Кадыров Ӏедалера дӀа а воккхуш, республикан деоккупаци еш. Ичкерин агӀончу муьлхачу барамашца и дан дагахь бу хууш дац. Делахь, и дӀахьедар динчул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо шозза, марсхьокху баттахь а, гӀадужу баттахь а тӀедожийра регионан кхерамзалла чӀагӀъе аьлла. Оцу хенахь Кадыров Рамзана шен векалш дӀахӀиттош бу Украинан дӀалаьцначу меттигашкахь. Ша шех ДНР аьллачу республикехь хӀоттийна хӀинццалц вевзаш воцуш хилла Ростов-махкара совдегар Мурадов Рамзан. Цхьана декъана оккупацехь йолчу Херсонан, Запорожьен мехкашкахь Кадыровс векал хӀоттийна Нохчийчохь Росгвардин урхаллин лерринчу Ахмат отрядан командиран гӀовс Ибрагимов Хьасан. Украинан кхерамзаллин урхалло бехке боцу декъа эскархой 2022 шарахь Оьрсийчоьнна чугӀорторан юьххьехь Киев-махкахь маьрша нах байар. Лайк хӀоттае кху видеона, яхьийта шайн доттагӀашна а, гергарчарна а. Язло Маршо радион агӀоне, Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.